guys, jadi ini mau camping. Ini yang mau dibawa ke dalam tas, itu tasnya. Ini ada tenda satu, saya bawa hamoknya ada 3. Ini ada kompor, kalau hujan jadi bisa pakai kompor, kalau nggak hujan bisa pakai kayu bakar. Ini bawa alas pemotongan, ini bawa pasak jadi buat tarik flysheet. Ini flysheet saya bawa yang 400 kali 300. Ini ada telur isi 6. Ini bawa alas buat dibawa di alas tenda. Ini saya bawa gergaji lipat. Dan ini bawa tasnya. Ini perlengkapannya buat camping 1 hari 1 malam. Jadi ya begitu. A few moments later. Sudah. Kita pakai alas apa tuh? Ada alas, ada kok. Anjir, kamu sudah siap semua. Di hujanan, main. Ini satu ini. Pajaknya gimana? Ini. Dari bawah.
Iya begini kan, Iya, sana tidak. depannya kan, Iya. mau nggak mau. Soalnya ini, langsung kena air ini. Iya berarti putar lagi John. Ini udah pindahin lampunya. Ada sana juga, ada lampu juga. Lampumu, oh iya. Ada sana, Iya. ada pantai sana juga. Oh kayak gini, oh iya muter ke sini. Iya. Ke sana aja. Ya sudah, Mereng kah? ya miring. Nah, Barang murah. tarik itu mas. Tarik, nah baju tas itu keluar. Oh pantas aja. Nah, sudah. Agak serong aja kayaknya bisa kan? Kembali. Kena di sana tuh. Hah? Kena di belakang situ dah. Nah, geser lagi. Nah, pas sudah. Nah, ini mantap, masukin barang tuh. Pasang masuknya. Mana besarnya satu mas?
The next day. Later. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Buka aja yang sana, Cok. Nanti itu. Jadi. Apa ini? Sebentar, Cok. Dulu. Aman. Kamu tarik ke situ, Mat, untuk. Kamu tarik. Motor di mana, Mat? Sudah lepas kami Mat? Sudah lepas itu. Lepas itu. Sudah? Aku dorong ke situ kan? Jadi pertama datang gini dulu ya. Iya. Yuk. Bentar. Apa? Dari mana nih, John? Teman. Dari mana nih, Bang? Taruh sini lah. Sama aja. Oh, ikan. Di dalam tak ada? Mau pulang. Nanti dulu, Bos. Kira-kira nanti cuci. Siang. Masuk gitu dulu. Jauh. Taksi rapi. Murah juga semua 80.000.
rapi marah-marah kamu. Gak apa-apa. Nah itu dia kalau nggak masuk Nanti cok. lipatan ibu tiri. Udah kamu buban dulu kan posisinya. Jangan ingat dulu ini. Pakai plastiknya aja dah. Mana ada video boy? Kita cara mana buah? Baru kamu. Ini taruh di mikro. Gimana pun itu? Ay. Tempatnya lah itu. License-nya. Nah, ini maksud ini di sini ya. Kamu taruh di situ ujungnya nah. Nah, udah. Kamu sampai sini. Apa nih? Jadi, ini tray. Jadi 3 meter. Terus kamu sih mobil bukan? Hei. Kamu nih di sini. Kamu lihat begitu lagi nanti itu tempat. Pisaunya mana tadi? Ini kan tempatnya kan? Iya. Pisaunya mana tadi? Sini. Oh, sini.
Tidak ada cuci dulu kah? Ini apa sih? Ini kayak gini. Masak. Ah, bersih kayak gini. Oh iya, tadi adanya sabun-sabun kayak gini. Mana tuh sekarang tadi? Ini kok sampai? Apa? Enggak sudah anu satu-satu. Mana motor biar keluar dulu. Kamu mau beres mana? Arbi. Tidak bagus loh, kita harus. Intro dari semalam. Makanya buat layu. Kita foto lagi nih.